Nechi sa kon telefòn Bisa grabami. bosnan i no bebe ku nan. Grabami. Nan mi hopi nan ku den telefòn grabami. Grabami please. Ok. Promé ku mi bisa bo kuenta Pasha Riera, bosan sa ki ora bo ta wòrdu di pui, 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 pui. Anto mas aa! Kòrsou a spanta. Pero shana, e parti di mas importante ayera, mi no a mira si e bai viral. E parti mas importante ku ta bisa ta bisa bo yu na kas, Wak Tio Amos. Siña fo'i Tio Amos. Dikon? Boso tur ta testigu kuantu traba tin den e kaminda. Nan mi papia nèchi awe. Tur hende ta testigu, tur hende ta mira, tur hende ta mira, tur hende ta mira, tur hende ku konosé mi fo'i chikitu mi sa ku ami ta kompita mi kos. Mi no mester papia bunita, mi no ta politico, mi ta cantante. Mi ta cantante di pueblo di antes y di awe. Bon, ke disi mi mensahe ta, ora bo yega cas, laga e yo wak e video. Bisele, den e mundo aki ta bira un mundo ku kibramento di hende ta na moda. Kibra hende a bira normal. Lucia Aruba ta wak yo, ta pa bo. No ta wak aki bo ku ke hasi. E kos ku bo ke hasi den bo bida bo por. No wòri ku hende ku ta tenta. Hende ku ta tenta ta hende kobardi. Hende ku ta skonde tras di komputer sin talento skibi algu ta hende kobardi. No. Un hende ku balentia, un hende ku kurashi ta un hende ku por sali hasi e kos ku e ta sinti den su pechu ku e por hasi. Sin wòri kuantu hende kibr'é. Of no, of tent'é, of no. Pasobra di hopi ta bisa nan Tio Amos, pasobra Tio Amos ta e tipo di gai. Tio Amos no ta lief. No, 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 Nancy, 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 Nancy. Ok, Sharon, esei mi kier a bisa pa tur hende grandinan ta sinti nan desapuntá por ta den mi ku mi ekspreshon. Mi ke diskulpá mi mes. Tur e muchanan ku. Por ta a bisa e e a ta dia papia un bos famoso i e ta disculpa su mes. Anto tur hendenan cu no gusta cu a pesar cuanto bon mi haci toch ke papia malo di mi. Dan cuenta! Laga esaki tambe bai viral, please. Awor che, Marcelo, nos ta challenge bosa. Nos ta challenge bosa. Wak si cos positivo ta bai viral. Ok, maya bosa.